Hello bayasok, lamsogo Shillong to YouTube Kokborok channel o. Tini 12 tarik 6 mas 2024 ni norokno rina thangwi tongo bayasong, hwnkhe miya phoro se norokno guti rimani 5 house tai 5 ni, hwnkhe norokno ang 5 ni jaga success wngo, hwnkhe norokno 0 o hit rimani 0 success wngliya, 0 ni value o nangwi thangkha bayasong, hwnkhe kok kwrwi omo hai guti rok chwng kuno success manani chance kwrwi, tamoni hwnkhe oro 73, 74, hwnkhe oro 58, oro 57. Omo hai gana gana guti rokno chwng kuno khaina kwrwi, oro 71, 72, hwnkhe kintu 72 kaisa phaiyakho, abo bo target wngwi tongo, o koyek dino phaiwi mano, bisi din kwrwi, hwnkhe bayasong kha kao norok tini no success khaisidi, miya phoro je loss wngnai rok tini no success khai norok nalaisidi. Hwnkhe bayasong norok jodi tak phano channel no subscribe khaiya hwnkhe channel subscribe khaini bell icon no click khaidi. Norokno je khe phano ang loss khaina riglak, norokno profit khai rinai. Hwnkhe bayasong norok oro nugwi mankha na, hwnkhe norok nugwi mankha na, je khe phano norokno ang success khai rinai hinwi kok rikha. Hwnkhe naidi, oro 9 tarikh o kwrwi, hwnkhe 10 tarik, ek din, dui din. Hwnkhe chwng nai naigana, chwng oro success wngkha, tarpore oro chwng oro success no 5 house naigana, tarpore hwnkhe nai naidi tabuk norokno ang rinai. Hwnkhe bayasong video no bisi chwng kwdwk khaiya, hwnkhe miya phoro bo mai khe phai naidi, 58, tarpore 73, hwnkhe 0, obo abono khlaikha hwnkhe 5, tarpore 3, tarpore 58, tarpore 3, tar naidi 3 mano aro 8 mano, hwnkhe tei kaisa 73, 58, tarpore 3, tarpore 8, tarpore 0, tarpore 1, tarpore 9, tarpore 0. Oro bo 0 mano. 0 8 hwnkhe 5, hwnkhe 0 man 5, hwnkhe omo hai kheno hwnkhe 8, hwnkhe omo haino, hwnkhe chini target hwnkhe 0 tongmani aboni bagwi, hwnkhe nai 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 tini no bo miyani changmani wngkha, hwnkhe tini nailainai, tini wngkha na 57, tarpore 74, hwnkhe 1, tarpore 4, tarpore 2, tarpore 5, tarpore 6, hwnkhe tarpore 1, hwnkhe oro 1 mano, oro 65 mano. Hwnkhe tarpore chwng nailainai 74 bai 57 no, hwnkhe 2, 9, tarpore 1, 1, 9, 2, hwnkhe oro 1, oro 0, tarpore 0 plus khe 1, hwnkhe chwng tini 1 by 1 friend bayasong 1 chini oro target tongo, hwnkhe 1 bomo phainai abo norokno saimanai, tabuk ang guti rwkhai, hwnkhe chwng puila norokno rinai 2 tai 7, 1 tai 6 chini target o mankha, hwnkhe aboni bisingo hit wngkha de 1 house tai ending. House ending norok 1 no no thwngwi mannai, tarpore norok no rinai bayasong guti, hwnkhe je guti thwngna muchungnai rok norok guti thwngdi, oro norokno guti rinai 27, 16, 72, 61, tarpore 12, 21, 67, 76, 17, 71, 62, 26. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha na abo. Hwnkhe obono play khaidi, obono norok target. Hwnkhe kha kao norok success manano hinwi. Hwnkhe nai nai ano tai norok bwswk jora twi success mana, success maya hwnkhe tini norok obo 20 khai thwngdi. Hwnkhe obo 20 khai norok play khaidi. Hwnkhe bayasong tini bagwi aswkno malaiya tei next video go.